disatui. Mulai yang sana tuh ke sini lumayan jua padahal. Iya, tapi kan selajur aja ka wadah ulun dulu malam. Oh iya iya. Iya. Taparak nih jar ulun nih, sekalinya pas parak ngapa gini ya, ada nang bemamai. Sudah kalawasan tuh terbalik. Nah, awalnya handak bulik tarus, Terus? Tapikir handak bulik tarus. Dahulu tuh pas seratan raramiannya bakawanan, asa handak di Banjar tarus. Malah asa kulir bulik. Asa kulir bulik. Tabulik ke itu, tabalik ke itu leh. Iya, sampai-sampai dimamai kuitan, apa tuh jangan lihat lagi kan di rumah ya. Aduh. Bahkan lah galau karena duit habis pun nukar makanan jua. Dari mana nih? Nah, aku bingung loh. Jadi Atau kita sudah berstok. Kan kayak apa? Menurut ada stok berarti ada aja duitnya. Jadi bang, bini kamu tuh rajin, katuju bemasak jua leh. Katuju, katuju bemasak, masak. Malah inya nih bemamai. Gara-gara ulun nih kan, kenapa pian nih aja? Bila ulun memasak ini kan handak merequest entah masak apa-apa aja. Oh. Ulun handak aja tuh tadi request-request. Masalahnya ulun ini kada nyaman merepotakan. Kalau merepotakan. Di masakan pun sudah syukur gitu. Ya. Nah. Ini mamainya jar ulun barang aja jar ulun nasi goreng kah hari ini atau ulahkan pang ini aja. Katuju banar inya bila ulun suruh, cuman ulun jarang jua pang kayak itu, asa kada nyaman menyuruh-nyuruh masih. Berarti Masih banyak perlu belajar bagaimana cara membimbing istri menjadi lebih baik gitu. Tapi dari pola pikirnya seorang pang, inya bepandir ulun, inya merasa aja jadi lebih baik pang jar ulun dah ini aja. Dari pas imbah kenal pian, bah merasa bahagia mun inya merasa kayak itu nah. Kawin ulun asa wah merasa bahagia pang dah. Oh, adanya bepadah kayak itu lah. Ada bepadah merasa lebih baik. Dalam hati ulun gitu kayak itu aja, cuman kada menyambat. Iya, sama-sama ya kalau nah sama-sama kayak itu nah. Selamat datang di podcast Baja, podcastnya orang Banjar haja. Hari ini ulun masih di wadah mintuha ulun, wadah bini ulun, dan yang duduk di samping ulun ini adalah ading kelas ulun waktu aliyah. Jadi waktu itu ulun kelas 3, beliau ini kelas 1 ya kalau leh. Iya, kelas 1. Dengan nama siapa nama? Raihan. Raihan. Iya. Iya, dipanggil Raihan lah. Jadi karena ading kelas ini ulun kelas 3, jadi kadang ya tahu-tahu sedikit lah kayak itu nah. Lawan jua kadang main tenis meja gitu tuh tergabung leh. Bisa juga. Ya kalau leh main catur kayak sama tujuh ya. Catur sedikit-sedikit lah. Ya, ya kalau Tapi bisa benar juga. Lawan jua beliau ini lumayan pamandir kayak itu. Oh, iya, iya, iya. Jadi bisa lah mamandiri. Padahal ulun waktu sekolah tuh lumayan pendiam, cuman karena beliau ini aktif, jadi jadi tahu lah kata. Nah, soalnya angkatan ikam kan beberapa kan aku ada aja yang kada tahu kayak itu. Iya, iya, bujur, bujur, Kada tahu ngaran atau apa kayak itu. Jadi oh, orangnya aja. Habis itu setelah ulun lulus, kemudian bulik ke Margasari, cuman lawas-lawas beberapa tahun ada melihat di sosmed kayak itu beliau ini adalah baulah-ulah konten waktu itu tahun berapa itu, tahun Konten yang mana dulu nih? Sebelum covid itu kalau lah ya, konten yang sketsa sketsa kayak itu. Oh, itu pas sekolah masih kelas 3. Masih aliyah itu lah. Aliyah kelas 3. Kan itu kan sketsa di kampung tuh lawan kakawanan tuh kan, misalnya aku tuh di situ takjub, wah ini nah walaupun diem di kampung, cuman kada kalah jua lawan orang-orang yang mungkin beulah konten, terutama itu sketsa tadi. Mungkin lah kalau boleh tahu itu tuh kenapa awal-awal itu tuh beulah sketsa itu tuh, maksudnya aku menarik itu tuh. Di mana melihatnya nih ada? Masih ada videonya melihat? Instagram kalau kada salah. Oh iya, masih ada pang. Itu Instagram nang lawas kalau kada salah. Akun yang lawas ya kalau. Akun nang lawas. Ya. Itu tuh mulanya ya melihat konten orang juga. Konten orang Banjar-Banjar. Jadi mencoba-coba aja. Padahal ini kada viral aja pang lah. Kada viral. Penontonnya paling ratusan tuh. Ya, 1000 tapi kan sedikit lah. Untuk di kalangan kakawanan tahu lah ya. Nah, ya kalau kakawanan di Desa Satiung kah atau di hulu-hulu situ tahu lawan seorang gara-gara video itu. Itu aja pang. Ya. Berarti model melihat video orang Iya, kayak model apa dulu tuh yo? Apa yang tambak apa, tambak apa ngarannya? Tambak padi kah? Ya itu melihat itu kah atau yang lain? Ah tuh Amang Production kayak semalam tuh yo. Oh. Nah, model sketsa sketsa tadi Ya, jadi tertarik lah. Lain, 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 lain konten Banjar, tapi konten nang bubuhan apa nasional tuh di Indonesia juga. Di Indonesia juga aja. Iya. Apa ya, nang pokoknya nang bahasa Indonesia lah, lain buhan Banjar. Nang kayak nang Kevin Anggara, tahu lah. Tapi itu berarti kontennya yang di Instagram juga kah? Iya, di Instagram. Instagram juga kontennya ya Allah. Soalnya dahulu itu masih belum terlalu YouTube ya Allah. Masih Instagram, masih konten-konten itu. Jadi tertarik lah berarti. Iya. Tertarik. Nah, cuman pulang masalahnya, walaupun situ tertarik, Iya. Mambawai kawan, kawan ini juga belum tentu hakun gitu. Bujur. Han, kayak apa itu kisahnya? Dasar bujur. Kalau membawai kawan tuh dasar ngalih pang, apalagi beulah video lo. Beulah video tuh kakawanan ini sering banar tuh anti banar nya. Nya supan lawan video di hadapan kamera nih. Iya. Aku harus kayak apa nih Han ya? Aku harus kayak apa nih? Apa nih? Tapi kalau kita maarahakan, eh ikam kayak ini kayak ini aja lah. Ini mau aja. Yang penting nang kawa dibawa ini dasar kawan banar pang. Kalau memang orang-orang anu banar, supan jua, kada mau jua. Oh ya. Dan kita kawa jua menilai, oh kira-kira orang ini berkapasitas aja kata nah. Orang ini mau aja nih. Dalam tanda kutip berakting lah ya. Itu berakting tuh lumayan. Bujur, bujur, bujur. Jadi jua supaya memudahkan jua bahasa Banjar, bahasa keseharian aja nih ya kalau. Iya. Sekira kada membebani kawan nih. Nah, itu bujur. Ya kalau. Iya. Habis itu pang kontennya tuh pang, ide-ide kontennya tuh dari mana? Kayak apa yo, becari jua. Dahulu tuh lah, tuh 2000 berapa ya? 2016, 2017 lah. 2016, 2017 tuh kita becari konsep melihat video orang, habis itu kita cari jua konsep-konsepnya di Google. Apa nih nang bagus nih? Berarti kada menjiplak pun orang kada? Kada. Kalau kayak misalnya konten orang yang berbahasa Indonesia, situ olah jadi yang berbahasa Banjarnya. Soalnya itu bahasa Banjarnya tuh lain. Kayak apa ya modelnya tuh? Macet. Eh, tapi ini bahasa Indonesia pang. Kayak mendorong polpen nih. Polpen nih. Ditulis lo, Ya. Ditulis di buku. Sekalinya kada kawa ditulis. Kenapa aja jar nang kawan? Ya. Macet aja aja pulpenku. Mbah macet kan pulpennya didorong kayak itu. Kayak itu jokes orang dahulu. Ada lucu lagi ini dah. Berarti lo dulu sketsanya tuh kayak lucu-lucu kayak itu lah. Iya, itu nih cara dahulu tuh dasar viral banar pang nang itu. Jadi umpat jua menuruti, tapi ya pun surang kada viral. Eh, berarti ada lah yang buhan Banjar itu yang kakawanan saurang jua yang baulah kayak itu jua ada lah. Kakawanan yang di mana tuh? Ah, baik itu yang kam kenal lah kayak itu, yang baulah video jua ada lah jua. Kalau di kuliahan ada, cuman inya kada baulah video kompilasi kayak lucu-lucuan, inya videonya serius kayak sinematik-sinematik. Oh. Ada kawan. Dari situ jua kita handak jua mencoba, cuman ya kada apa ya tuh. Kada fokus. Iya, kada fokus lah, kada mengalir gitu nah. Cuman ikam tuh itu kan kuliah, cuma masih anu jua kayak itu nah, sudah mulai kelas 3 liu sudah mulai ikam tuh. Iya. Artinya lumayan kayak itu nah. Dari anu, jadi setelah pas kayak masuk kuliah, tetamu kawan lebih Tetamu banyak. Kawan, iya. Oh, kuliah di Banjar ya, kalau di Banjar, Banjarbaru kah? Di Banjarmasin. Banjarmasin ya kalau. Iya. Nah, makin banyak orang-orang tetamu, jadi mungkin tukar pendapat dan sebagainya. Iya. Masih lanjut lah itulah konten itu tuh pas kuliah. Kalau nang masalah nang video-video lucu-lucuan tuh kada lagi pang. Soalnya kita fokus kuliah, apalagi nang apa, tugas-tugas tuh kan banyak banar nih, kada kawa. Waktunya lah, lebih ke waktunya lah. Tapi ya semalam tuh kan kita baulah video nang kayak itu. Ada anu orang tertarik melihat video kita nih. Melihat video kita, jadi entah ulahkan video. Video apa itu yo? Video kayak masker, masker gitu nah. Itu orang di mana? Maksudnya di Banjar atau di Orang Banjar. Orang Banjar. Kawan, kenalan kawan jua. Handak ma-endorse, maiklan kayak itu kah? Iya, modelnya kayak itu. Sidin ini kayak membantu jua kayak itu nah, membantu kayak konten-konten nang halus-halus saja. Ya, coba mengangkat jua nih kan, kemudian mempromokan. Ya, selajur mempromokan. Jadi kita ulahkan aja jua video. Jadi ada aja di IG kita tuh yang hanyar nih masih satu yang bertahan video. Karena gitu. Berbayar tuh tadi dibayar. Iya. Oh, iya. Ada. Berapa kali pernah baulah konten yang dibayar tuh? Dibayarnya tuh dibayar pakai anu aja pang, model perawatan. Kadang bisa jua diberi baju, ditukarakan baju. Dua saja. Yang pertama itu masalah masker, kemudian yang kedua itu memvideo masalah ini sinematik pang ini modelnya. Video pendek kah tentang puasa itu, kafe, mempromosiakan kafe. Oh. Tapi biasa aja nih lah, kita lain nang konten nang ganal. Cuman ya itulah pengalaman bahari. Itu pengalaman. Bahari. Iya. Kalau bening wahini itu ya mungkin beda lagi deh anunya. Persaingannya. Wah, ini kan joget-joget dah. Berarti diberi baju itu ya si kafe tadi lah beri baju lah. Iya, si kafe tadi. Tapi yang di kafe tadi itu kawannya yang anu masker jua. Ibaratnya berkeluarga lah dah situ. Iya, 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 iya. Jadi, oh, makasih banyak nah lawan yang endorse ulun tuh. Jadi ini pengalaman yang sangat berharga dah itu bagi ulun pribadi bisa di-endorse. Padahal kada suah sama sekali. Nah. Ya siapa tahu kena menonton jua ya. Sidin menonton. Sidin tuh menunggu banar jua video dari kita. Oh, han, itu kan sudah menghasilkan lah dalam tanda kutip. Kenapa kada dilanjutakan, difokusakan? Ya oke lah, tadi kan waktu tadi mungkin sulit. Cuman diputar otak, mungkin lebih jarang upload tapi tetap upload, itu kan bisa aja itu. Kenapa jadi berhenti lah bahasanya? Kayaknya kalau target nang wahini ini masalah nang kaya itu kayak kurang konsepnya dapat dah. Wahini kan ibaratnya di TikTok lo nang rame lo. Oh. Mempromosiakan, promosiakan, tapi konsepnya kita nih ngalih banar memikirakan dah. Kayak kada terpikir lagi ke arah situ nah. Oh, berarti lebih ke ide konsepnya tuh lah yang sudah kayak kurang dah, kurang dapat kayak itu nah. Inspirasi tuh lah. Ya, inspirasinya kurang lah, kayak apakah apa. Karena ya karena itu tadi lebih ke lucu kalau itu kan. Iya. Anunya kontennya tuh, sedangkan lucu itu diulangi nang kedua kali gin sudah kada lucu lagi. Iya. Dah misalnya beda lawan, nah itu pang jar buhan komedian tuh, buhan komedian ini beda lawan orang penyanyi. Iya. Kalau benyanyi makin sering dinyanyiakan makin banyak, makin rame. Iya. Kalau komedian pertama anu nih berhasil, nang kedua kada kawa lagi dibawakan ke orang yang sama. Sudah tahu. Ih, nah itu pang jar kesulitannya tuh. Makanya itu tadi jadi kan sama jua tadi leh. Konsepnya. Konsepnya tuh mikirakan mah ndak kawa. Berarti lah kalau dipikir-pikir, kalau dilihat konten kreator yang sekarang yang masih sketsa-sketsa lucu tuh, salut ya lo leh. Ya, luar biasa itu pemikirannya. Bagus banar. Imajinasi itu lah. Imajinasi. Memikirakan, mencari celah misalnya, apalagi misalnya lagi nang ada berita viral, dicarinya yang lucunya misalnya. Ya, diulahnya parodi. Nah, itu yang ngaran ide itu kan ngaran mahal loh ide nih. Ya. Nah, makanya ide tuh ditukari duit apa aja tuh, Pak. Larang ide tuh. Kada nyaman maulah ide. Habis itu berarti kuliah tuh sudah semester 1 sudah kada lagi lah atau mulai semester 2? Iya, mulai semester 1 tuh jarang lah dah. Nang mula di-endorse tuh sekitar semester 3 atau 4 kalau kada salah itu. Habis itu redup pulang dah. Kada lagi lah. Nah, kalaunya itu sudah kada digawi lagi, lalu waktu kuliah itu apa yang digawi selain kuliah itu? Ya kadang organisasi. Organisasi lah. Organisasi kita umpat HMJ. Habis itu nah saking tertariknya loh kita nih dahulu tuh di bidang film, kita umpat apa namanya organisasi tentang film. Ada di kampus itu tuh organisasi maulah film. Nah, ini menayangkan film. Wah, handak tertarik nih, handak masuk ke situ, masuk aja ke situ. Habis itu jadi panitia, menayangkan film, belajar memoto nang bagus kayak apa, mevideo kayak apa, belajar satumat di situ. Habis itu kalalawasan kayak model sibuk di lain pulang, kada terfokus lagi di situ. Padahal ada niatan handak lanjut. Tapi itu lebih ke di balik layar kan. Iya, berarti? Di balik layar. Bukannya sebagai aktornya. Iya, bukan. Tapi kita kan handak melihat, tertarik di film pang jadinya pulang. Iya, kayak misalnya oh pengambilan scene ini angle-nya bagusnya kayak apa. Ah, betul, itulah, betul, betul. Pencahayaannya juga kayak itulah. Iya. Kayak beulah film di bioskop-bioskop pang. Iya. Oh, ada juga lah organisasi gitu lah. Ada, ada, ada. Mungkin berataan kamu tahu berataan atau di mana-mana tuh. Rata-rata di kota-kota tuh pasti ada nang kayak itu. Lah, berarti lah film yang diulah buhan itu ya nang film pendek tentang yang misalnya kampus tuh jua lah atau kayak apa? Macam-macam, ada yang tentang kampus, tentang mama abah, tentang hantu. Mbah itu ditayangkan, target nang pemasarannya tuh juga buhan mahasiswa juga nang katuju nonton-nonton nih. Tapi biayanya murah aja, paling 5.000 atau 10.000. Oh. Ditayangkan situ jua privat aja, kada ditayangkan di lain, ditayangkan di audit kayak ngarannya. Auditorium rasanya. Kada gasan umum. Kada. Kalau ya misalnya diupload ke YouTube kayak itu kada, kada. Jadi itu dibayar gasan ditonton situ. Gasan apa orang bayar mau di-upload dia di YouTube. Kayak sistem bioskop aja leh, orang beulah film, orang bayar jua nih kan gasan nonton. Kayak nobar lah nih, film karya kami nah, silakan kalian nobar. Nah, ditukari tiketnya 5.000. Berapa anu sawat itu tuh, berapa bulan? Aduh. Berapa ya? Semua semester kah? Satu semester kah di organisasi itu? Oh. Heeh, setumat aja. Sedangkan yang lainnya anu lanjut aja. Yang lain lanjut, ada HMJ tentang jurusan sorang, lanjut aja sampai akhir. Lanjut. Sampai lulus, dah. Covid. Oh, lawan jua lih kam jurusannya beda aja kalau di film kam jurusan matematika ya. Jurusan matematika itu di Fakultas Tarbiyah. Sedangkan jurusan apa, organisasi perfilman itu di fakultas nang lain. Dan untungnya kawa masuk kami nih. Mau aja itu nah. Itu gin untung am ya kalau lih ibaratnya tuh. Kawa aja ibaratnya di luar fakultas sana kalau kami masuk. Kami aja. Ya itulah. Selain itu, apalagi selain film itu waktu zaman kuliah tuh? Selain film itu kayak misalnya umpat-umpat yang apa, yang organisasi yang naik gunung tuh apa, Mapala kan? Iya, Mapala. Ada umpat itulah. Oh, kada. Kada, takut, kita ini orangnya pangutan. Apalagi kan di Mapala situ kan langsung kelihatan yang panjat tebing tuh nah, uma melihat aja asal kayak apa kayak itu nah. Panjat tebing kayak apa maksudnya? Ada panjat tebing. Memanjat tebing, Bang. Yang tebing yang ulahan. Iya, tebing ulahan. Kenapa itu? Iya, takutan aja kita melihat. Oh, itu aja takutan, apalagi naik gunung lah. Apalagi kan Mapala ini kan masalah nang Iya. berkaitan dengan alam lo lah. Alam langsung, Bang, leh. Tapi ada jua nang kita ketuju di organisasi situ. Yang paling ketuju nih ya, kita nih kan ketuju ngarannya drama. Jadi bila menonton teater-teater tuh, wah, suka benar. Melihat orang acting, apa itu ada teater di Tarbiyah tuh, teater bagus benar itu. Jadi bila ada teater, menampilkan teater organisasi itu, kita nonton terus. Tapi itu dari bubuhannya yang kuliah tentang kesenian jua lah berarti lah yang tampil tuh. Kalau jurusan seni kayaknya kada ada pang di situ lah. Jadi yang tampil tuh buhannya siapa? Ya buhan di kampus itu pang. Ada jurusan pendidikan, jurusan manajemen, jurusan perbankan. Kalau aja Kayaknya lah, mohon maaf kalau salah dulu. Ah, ya. Berarti le Diingat lagi. Kada mesti harus nang dari kesenian aja tuh lah yang Iya. Yang acting kayak itu lah, yang drama kayak itu. Iya mungkin lah, ini pendapat kita pribadi aja. Mungkin kan di sana tuh kada ada apa, bidang seni, jurusan seni. Misal, ini mohon maaf aja kalau pina tersalah nih, kada ingat jua nah jurusan di situ apa-apa aja. Iya. Habis itu buhannya kan orang-orang yang ketuju seni ini mengumpulkan orang yang di bidang, dijadikan organisasi. Minatnya ya, kalau minatnya nih sama minatnya nih. Tapi ada juga orang yang memang bagus di seni itu nah, mengajarkan. Nah, itu pang. Ma, rame lah kuliah di Banjar. Pian kuliah di mana? Aku tuh dulu kuliah di kampung aja pang, bukan di kampung sih, kayak di, kan aku kan diam di kampung tuh di Margasari. Iya. Jaka ibarat kita ke kota tuh ke rantau, jaka kita di Losong nih kan ke kotanya ke Pagetan. Oke itu. Nah kayak itu sedang di Margasari tuh ke kotanya ya ke Rantau. Oh, iya, Jaraknya kurang lebih juga sama kayak Losong Ke Pagetan. Pagetan juga sama Iya, juga. Iya, iya. Jadi aku kuliahnya ke Rantau kuliahnya. Nomor berapa? Kuliah UT. Oh, iya, Universitas iya, iya. Terbuka. Jadi dari segi organisasi, seingatku lah asa kadada pang organisasi organisasi yang kayak itu kayak itu tuh. Kayak jurusan organisasi jurusan. Karena kan UT tuh kan inya kan kuliah aja seminggu sekali, setiap hari Minggu aja. Iya, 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 kita kada tahu pang nah. Ah, Masalah jadi kan UT. Makanya buhan UT itu orang rajin sambil begawi kawa. Jadi Senin sampai Sabtu begawi, hari Minggunya kuliah kayak itu. Oh iya, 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 iya. Iya. Bahkan satu semester itu delapan pertemuan aja, delapan kali hari Minggu aja. Setelah itu ujian. Itu 4 tahun juga lah lulusnya atau 10 semester kami UT PGSD. Oh, berarti 5 tahun. Nah, ya, 5 tahun. Oh iya. 10 semester PGSD. Tahu yang kayak PGTK tuh lah, entah 10 semester ada tahu nah, delapan kalau kada salah. Soalnya kan kuliahnya tuh Sabtu Minggu aja. Eh, Sabtu kah Minggu kah? Hari Minggu aja. Hari Minggu aja. Jadi memang diperlukan apa namanya tuh, waktu tambahan, makanya semesternya dipanjangi orang. Ah, ya itu tadi. Supaya mata pelajaran-mata pelajaran yang anu nih masuk aja kayak itu nah, kada ketinggalan. Iya, dan itu ti pang hitungannya kami tuh buhan UT itu belajar mandiri lah. Jadi pertemuan lawan yang hari Minggu tuh sekadar modal nang ibaratnya merangkum-merangkum aja kayak itu nah. Jadi, Sisanya tugas? Intinya tugas, rata-rata tugas tuh pang, Oh, jadi belajar mandiri tuh pang. Oh, gitu. Kayak itu UT itu Oh iya itu. Iya, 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 iya. Universitas Terbuka, makanya kami kada bisi gedung, Universitas Terbuka tuh kada bisi gedung. Online ya? Kalaunya yang offline-nya tuh menyewa tempat pang, kayak misalnya menyewa sanawiyah misalnya. Oh. Karena kan hari Minggu aja kan, kada sekolah kan, Iya, bujur, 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 bujur. Atau menyewa tempat. Waktu itu kami di Rantau itu pindah-pindah juga tuh, bahanu ke SMP, ada jua ke SMA, ada jua ke Jadi kada menetap tempatnya. Kada bisi tempat. Oh. Cuman untuk yang cabang yang di rantau itu ada gedungnya, gasan mahasiswa beurusan, ada memang. Oh, administrasinya. Kantor UT, kantor UT di Banjar ada di daerah. Iya, iya, iya. Kada ingat nah. Ada situ UPBJJ ngarannya kalau di Banjar itu. Nah, ada di situ. Cuman untuk yang buhan mahasiswa ini kuliah, selain online lah kan online, kalau yang offline-nya itu tadi pang, menyewa tempatnya tadi pang. Makanya aku melihat kakawan-kakawanan yang kuliah di Banjar yang reguler lah. Iya, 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 iya. Kayak rame gitu, nah kayak sekolah aja pulang ya lo leh. Ini sekolah banar itu. Iya, maksudnya setiap hari tetamu. Ya, sama kayak sekolah setiap hari, cuman bedanya tuh pakaian warna bebas. Nah, kan. Baju bebas kayak itu nah. Anu, rame pang hitungannya. Jadi kalau misalnya aku tanya di kuliah itu, ada ingat lah hal yang mungkin rame banar atau tak terlupakan waktu kuliah tuh apa kira-kira? Apa lah yo, aduh. Kayaknya bakawanannya pang lah. Bakawanan. Bakawanannya. Kami ini kan jurusan matematika nih, ada empat lokal lo. Ya. Dan ulun ni lokal D, lokal paling uncit lah. Kami itu lah mahasiswanya itu 40, lakiannya hanya delapan orang, sisanya binian. Jadi delapan. Jauhnya perbandingannya. Jauh banar. Kalau di universitas itu, umai, yang di sana lah, yang di ulun masuki ini, dasar mayoritasnya binian pang. Cuman sejomplang itu perbedaannya itu karena jurusan matematika kah atau jurusan yang lainnya kah itu jua sejomplang itu? Jurusan di lain bahkan ini kalau kada salah aja lah, didominasi binian jua. Apalagi ada jurusan PAUD. Di sana ada jurusan PAUD, ada jua lakian umpat. Jadi dalam satu kelas itu semua rataan binian, ada satu lakian. Kiapa rasanya? Sudah bisi bini itu banyak. Itu antara dua itu, antara dua itu. Apa tuh? Antara merasa surga banyak binian atau yang kedua inya terpengaruh jadi ngondek. Itu masalahnya. Jadi ya kalau antara dua. Banyak banar di situ asli. Jadi di situ jomplang banar antara lakian dan binian. Kami balapan itu, nah itu rakat, rakat banar. Iya, karena sedikit tadi lakiannya. Bakawanan banar. Tapi dari balapan tuh nang rakat banar lagi kami ada baempat. Karena kami sama ngaran. Awalan ngarannya sama. R, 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 sama pada R. Nah, jadi kami itu bakawanan banar di situ tuh. Kan tapi lawan yang lain bakawanan jua. Itu pang ke gunung bisa, ke danau. Itu pang nang raminya tuh bakawanannya bebas, betamu Dari yang baempat tuh tadi? Ya, baempat, kadang baempat. Ke mana-mana tadi? Heeh, kadang baempat, kadang balapan. Itu pang. Ambil minum kopi. Oh iya, iya. Nah, minum dulu. Cuman dari yang baempat tadi kan hitungannya rakat lah ya, kalau Ya, rakat. Apa yang pernah dibuat atau muda pernah beulah konten kah atau pernah melakukan apa atau yang dari baempat itu? Paling lah nang ngaran ini kisah persahabatan lah jatuhnya lagi lah. Ya. Nang ngaran bersahabat nih kan ada suka ada dukanya nih. Kadang ya di pas kami apa namanya, ingat banar lah pas kuliah tuh ada tugas rasanya. Tugas. Jadi ada kawan nih Rizwan lah, sambat aja dah kada apa ai, orangnya kada sarik jua. Ya. Aman, aman lah. Misalkan nonton jua pang. Jadi si Rizwan ini semalam tuh mau anu tugas kah apa kah? Kita nih manu tugas jua. Inya nih kada ingat pada tugas tuh ada. Seorang nih manggawi. Ya. Kawan nih kada ingat jua betakun. Seorang nih merasa kawan nih sudah jua manggawi. Diam-diam manggawi. Kami pada sekos itu. Oh. Sekos. Jadi merasa sudah-sudah, sakalinya pas anu mengumpul, inya kada tekumpul. Sarik ai. Sarik. Berapa hari kah itu? Ngaran kawan, harusnya kawan banar kalo. Iya. Kawan banar. Sakalinya lawas kelawasan kaya apa kah kami merayu-rayu, berayu-rayu kaya apa kah? Bebulik pulang bakawanan, sampai wahini bakawanan banar. Itu lebih ke miskomunikasi lah ya. Iya, kalau saling betetangguhan ternyata luput tangguhannya. Iya, ada jua lagi lawan kawan satunya, si Pak Ripani, Ripani nih, Ripani pulang. Suah jua kami kada berawaan, wah, asa kaya apa kaya itu nah. Kenapa sudah bakawanan banar lo, seruangan kada berawaan kaya apa? Sekos jua tadi lo. Eh, kada, kalau si Oh, kada kah? Ripani itu kada. Ini orang Tanah Laut rasanya. Jadi masuk kelas lo dahulu. Masuk inya jua. Kada maitihi ka surang, uma kaya apa. Yang awalnya heboh-heboh nang itu gara-gara apa yu semalam tu yu? Diingat nah. Kada ingat lagi dah. Mbah itu kalawasan kita mulai dekat-dekat kah, kaya apa kah, kaya apa kah. Mungkin inya kada nyaman jua kalo ngaran dahulu bakawan banar, wahini ini bakawan pulang. Malah wahini kami rakat banar. Dari seberataan kawan nang balapan itu, ulun nang paling rakat si lawan si nang paling rakat banar si Ripani itu. Bila apa-apa kami bechatan aja rajin tuh. Bikin kisah Pani ini curhat-curhat tuh rajin tuh lawan ulun aja. Oh. Saking dekat banar tuh nah. Ya, itu pang. Berartinya belum berkeluarga kah lagi nya? Belum. Hanyar berkeluarga. Hanyar aja. Oh. Heeh, baru. Nya kaya itu pang, sahabat itu harus ada tahualnya dahulu. Jadi bila sudah kawa melewati masa yang tahualnya itu, sudah baikan, makin solid jadinya. Itu nang maharakat banar. Jadi misalnya bakawanan mengaku solid, mengaku sahabat, tapi belum pernah bakalahi, belum afdol lah lagi. Oh, ya, belum, belum afdol lagi. Gila. Menurut Kak Jepang itu tadi, yang lainnya tadi pang, kan tadi berempat tadi tuh. Heeh. Siapa saikungnya lagi? Si Riza, Riza. Orang mana itu? Itu orang Banjar. Nya kalau tadi lo, tadi kalau si Rizwan tuh orang Barabai. Barabai, Tanah Laut, Banjar, ya, sudah. Tanah Bumbu leh. Heeh, kami kan lain-lain lo. Tapi ada jua pang nang lain lah, kawan-kawan nang lain tuh bukan berarti kada maanggap, cuman ini yang modelnya nang parak banar gitu nah. Heeh. Pernah lah berarti kan ke rumah-rumah buhannya tuh, bailang? Iya, seberataan, nang baempat tuh pernah. Ya Allah, inya bila bakawan tuh ya asa janggal bilanya belum pernah bailang. Bahkan buhannya pernah jua ke rumah ulun. Ya, ke sini ya Allah. Heeh, nang balapan. Oh. Nang balapan tuh pernah ke Sationg sini. Dalam rangka apa? Apalah semalam tuh, liburan. Liburan ke Pantai Angsana. Ke Pantai Angsana. Di Satui. Tapi mulai Angsana tuh ke sini lumayan jua padahal. Iya, tapi kan selajur aja ke wadah ulun dulu malam. Oh, iya, iya, iya. Taparak nih jualan nih. Sekalinya pas parak nang apa ngini ya, ada nang bemamai. Saurang maanggap parak, tapi yang belum pernah menjalani Masanya parak pada ke Banjar. Dari Satui ke Banjar, apa, Satui ke Sationg tuh parak daripada Satui ke Banjar. Iya. Jauhnya ini aja. Mamai saya kurang paling tua. Jakanya ikam pas rahatan yang pesta pantai, nah parak ke sini. Tapi itu semalam tuh musim kasturi. Jadi makanya kami bawa ke rumah. Oh, maunting itulah. Heeh. Iya. Musim kasturi. Tahu jua kasturi lah, Bu? Tahu ya, kasturi, kasturi itu buah khas kita Banjar. Buah Banjar tahu aja. Berarti buahnya katuju kasturi tuh leh jadinya anak buah itu tadi. Buahnya tuh di sana kayaknya kada ada kasturi. Jadi di sini aja nang merasai. Oh. Seberataan kami di sini bakawanan semalam tuh. Berarti pulang kalau dibalik, kalaunya yang ke Barabai itu mulai Banjar belum tulakan lah. Kalau yang ke Barabai itu ke rumah si Rizwan. Ya, berarti itu mulai Banjar tulakan lah. Dari balapan tuh lah, batiga orang Barabai. Oh. Jadi mulai Banjar tulakan ke Barabai situ. Jadi kami nang bemalam di wadah si Rizwan itu ya baempat teh. Riza, Ripani, lawan Raihan. Bemalam di situ. Beulah konten jua, konten-konten biasa aja pang. Nah, itu konten nang memvideonya si Pani. Nah, si Ripani itu nang kawan nang kita nang beulah katuju meulah video estetik-estetik tuh. Oh, iya, iya, iya. Kita suka banar pang. Video-video Pani itu luar biasa bagus. Wahini inya aktif pulang pang. Beulah-beulah video-video biasa, kadang live ya lawan lah. Tahu mbah babini ini ampih kah sih ya. Di mananya mau upload? Di TikTok rajin tuh. Kalau konten-konten anu tuh rajin tuh di story aja, story-story IG melihat. Berarti inya ada dapat endorse kah jua? Karena Nah, kada tahu am kalau itulah. Ini konten keseharian aja. Oh, vlog-vlog itu aja. Iya, vlog-vlog itu aja. Itu pang leh, baempat tadi leh. Iya, baempat nang rakat banar lah ibarat katanya tuh. Kalau perbandingan hidup di kampung, kan kita nih kan dari di kampung nih. Iya. Ya kalau kemudian tiba-tiba kuliah ke Banjar yang mana itu di kota yang lumayan besar lah kotanya ya kalau di Banjar tuh. Nah, apa model apa bahasanya tuh? Kesan, perasaan. Ada istilahnya tuh. Intinya kayak apakah ada hal yang culture shock? Oh, culture shock lah. Wih. Budaya kejut, terkejut melihat budaya di sana gitu kan. Kayak itu. Itu jua bujur jua kan apa? Biasanya. Jadi kayak ini, Bang lah, maaf dulu nah. Awal-awal kuliah dulu nih. Nah, ini kita tabulik pulang ke awal nih. Iya. Awal-awal kuliah itu kita kayak handak bulik tarus. Karena kada pernah. Kayaknya kada nyaman tapisah keluarga. Soalnya kita dari SM, dari halus sampai lulus aliyah itu kalawan kuitan tarus. Kada pernah tapisah lah. Ya kada, mungkin berpisah beberapa hari kah Ya, wajar wadah keluarga. aja. Heeh. Tapi ini handak sebulan, 2 bulan. Pacang lawas. Pacang lawas. Jadi ada gelisah awal-awal tuh, gelisah banar handak bulik itu nah. Kawan dari kampung kada ada kah yang kuliah di Banjar jua? Ya ada. Si Opal? Kawan pian jua si Nopal. Itu parak kah anu kosnya? Kan kami sama pang kampus, jadi kalau handak betamuan kawa-kawa aja. Kalau handak bekawanan kawa-kawa aja. Kalau kos beda. Beda-beda. Eh, beda kayo. Udah subarangan kayo. Oh, kada, beda. Dahulu inya masih bulang bulik Martapura rasanya kalau ada salah. Oh, ada keluarganya lah. Nah, ada keluarganya Martapura ke Banjarmasin tuh lumayan jauh jua lah. Kan padahal ada jua Opal nih padahal nih. Ah, ada jua di situ. Cuman kayak apa yo? Kayak kada terbiasa lagi gitu nah. Lawan suasana di Banjar nih rame. Asa handak bulik tarus pikirannya. Tapi seiring berjalan nang tadi kisah bakawan-kawanan rame, bakawan-kawan itu maulah surang kada handak bulik lagi. Jadi malah lah terbalik. Pas sudah kalawasan tuh terbalik. Nah, awalnya handak bulik tarus, Terus? Tapi kira handak bulik tarus. Dahulu tuh pas seratan raramiannya bakawanan, asa handak di Banjar tarus. Malah asa kulir bulik. Asa kulir bulik. Tabulik kayak itu, tabalik kayak itu leh. Iya, sampai-sampai dimamai kuitan, apa tuh jangan lagi kan di rumah ya. Aduh, labar am jira. Rame lah. Kayak itu pang. Jadi merasa kesannya itu nah jauh. Itu merasa hidup. Setelah berapa anu, setelah kan tadi kan awal-awal kan handak bulik tarus. Cuman mulai akrab lawan kawan ini sudah mulai kada handak lagi, rasa ingin bulik tuh sudah mulai. Tuh semester 3 atau semester 2 kayo. Mulai dari situ, dari semester 2 atau 3 tuh mulai nyaman dah dengan lingkungan situ. Karena ya di satu sisi ini pang nang paling maulah nyaman. Nang paling maulah nyaman kan tahu apa nang lain lah. Surang kawa bebas. Ya, kayak misalnya bulik handak jam berapa kah? Ya itu. Eh, berarti kosan kada anu kah? Kan biasanya kosan itu kan, tapi ini bibinian pang lah, kosan bibinian pang yang biasanya jam 11 sudah ditutup portal misalnya. Ya, itu kada baportal. Kada baportal lah. Bebas aja, handak jam 2, jam 3, jam 4 bulik. Aman. Apalagi kan di Banjar tuh biar nang tah malam ada aja orangnya. Masih rame aja kayak itu nah orang. Masih rame di jalan-jalan raya, masih ada aja sepeda motor. Sepeda motor, mobil, ngapa-ngapa banyak. Kemana aja teh rajin di Banjar tuh, ke kafe lah kemana? Eh, ke kafe dibawa, cuman jarang jua pang lah kita di Banjar tuh bejajalanan, cuman iya mas, kada beduit banar. Kada beduit banar dahulu tuh lah. Ya dahulu tuh kayak itu pang pas kuliah tuh kada tapi beduit banar, jadi kada tapi bejalan banar. Jarang lah, cuman kalau bejalan sekedar cari angin aja, bersepeda modal bensin aja ya lumayan nyaman aja ke Siring, bejalan-jalan mengontrol apa aspal kayak itu. Tapi itu lawan kawan atau sorangan? Kadang sorangan, kadang lawan kawan. Sorangan leh. Iya, sorangan bisa. Kayak menikmati suasana kota kayak itu lah. Ya kadang kadang ratan sedih kah, ratan apa? Oh. Wes. Oh, ratan galau kisahnya nih. Eh, bisa, kita nih bisa juga galau. Oh iya. Galau marga nang apakah kayak itu nah, dia kakawanan tadi nah. Kakawanan dijauhi kawan tadi kan. Tadi. Ya, itu. Kalau nang lain tuh ya suah jua, cuman ya tidak usah diceritakan lah. Jadi kita nih tipenya orang kalau misalkan apa namanya tuh galau, kita katuju makan-makan. Makan. Makan betukar. Misalkan ratan sedih kah, apakah ratan tugas kah, kadang ngumpul atau nilai kurang. Galaunya kita makan. Tapi awak kita harus aja nah. Itu soalnya bilanya sedikit galau, sedikit kepikiran makan, harusnya belemak. Berarti kurang galaunya itu lah. Ya, bisa jadi. Tapi ya kayak itulah. Kita makan, tapi makanannya ini kada makanan yang harat-harat banar. Makanan apa? Snack. Nah, mau lah begini. Snack, snack. Snack tuh. Iya lah, kada banyak juga proteinnya kalau. Berarti apa rajin, snack apa biasanya? Snack cemil-cemilan, kita katuju banar mengemil-ngemil kayak itu. Oh. Bahkan lah, galau karena duit habis pun nukar makanan jua. Dari mana nih? Nah, aku bingung loh. Jadi kita ada stok. Kan, kayak apa? Mun ada stok berarti ada aja duitnya. Jadi bang? Itu tanggal berapa kala itu? Belum tanggal 1 rasanya menunggu kiriman. Galau ini mah habis duit galau. Jadi minjam aja dulu kawan. Han, habis duit surang galau, galau nukarakan makan supaya ampih galau nih. Kalau ampih kan galau nyaman gitu sedikit. Tapi itu jadi tambah masalah jadinya. Jadi Ya, tapi di awal kan dibayari. Dah itu. Ya bujur memang jadi masalah, cuman masalah di dalam pikiran surang teratasi dulu. Jadi kena masalah awal bulan, kawa aja pulang diatur kayak apa caranya supaya cukup. Berarti itu cemilan itu tuh karena cemilan yang kecil-kecilan aja, berarti berapa habisnya biasanya? Oh, paling ya paling banyak 50, paling ya 30 sampai 50 lah, atau 20 bisa. Saitu gin dah dapat nyaman aja dah perasaannya kok. Ya kayak itu. Sambil ngopi jua lah, katuju lah ngopi lah. Kalau ngopi pang kita kada tapi katuju pang lah ngopi. Kita banyu putih aja, cuman kalau coklat aja tuh ih nukar, ada es coklat rancak nukar. Kalau coklat tuh masuk akal karena coklat itu kan inya memberi ada kandungan rasa bahagia kalau di coklat itu. Nah, ya lo makanya kita galau tuh makan makanan yang manis-manis malah bahagia. Ini kalau yang mau mengikuti jejak Oh, bisa aja. Bagi yang kuliahan yang tadi habis duit tadi lah. Iya, bisa bisa. Habis duit pinjam dulu kawan. Tapi dibayari jangan kada. Ini kada ingat lagi, sarik, kada bakawan lagi. Aduh. Berarti yang minjam tadi ke kawan yang tadi pang minjam? Ya, itulah. Kawan memang bakawan banar, ada kawan pun percaya lawan surang. Cuman di antara buhannya tuh berarti ada yang sugih bener kah di antara buhannya tuh? Ya, cukup-cukup aja. Cukup aja. Soalnya kadang kan ada beberapa kawan kita nih kan, misalnya ada beberapa kawan kita yang sugih benar kuitannya, itu kan ada tuh. Mampu-mampu aja seberataan. Mun kawa aja kuliah sampai situ dah, insya Allah mampu aja. Ya, buktinya kuliah tuh ya, kalau ya berarti kawa aja dikuliahkan nih. Iya bujur juga. Saat ini sudah bebini ya oleh. Wais. Iya. Ya kalau Iya, iya, iya. Sudah bebini. Kalaunya aku kadang setiap pasangan itu aku kadang penasaran kisah orang menemukan jodohnya tuh, nah aku kadang tertarik untuk, bukan untuk mengulik-ngulik macam-macam maksudnya. Kayak apa cara Tuhan menemuakan dua orang insan ini nah jadi betamuan tuh. Boleh lah aku tahu lah. Boleh aja. Kayak apa? Nah, mungkin ini ada sedikit tahu, mungkin bini kita nih tahu kada kisah inilah. Hah? Rasanya sudah pernah dikisahkan juga, cuman mun kada pernah kada apa-apa juga inya tahu. Ya. Tapi rasanya ini pernah inya tahu. Hah? Jadi kita nih dahulu suah galau, galau juga karena binian. Karena kita nih kada tahu juga kenapa kah menghendaki itu taruh menghendaki itu. Ini benar. Lagi belum kenal lawan bini yang Lawan bini yang sekarang. Ada binian. Mungkin ada yang binian dahulu kah? Eh, lain. Binian, lain bini, binian. Binian dahulu ini. Iya. Mau kayak apa yo? Sorang nih kayak handakan banar ngintu. Tuh waktu kuliah. Itu waktu sudah lulus kah kuliah kah? Tuh berusaha dulu tuh kita mencoba handakan banar, tapi Kadang loh, ini nih aman kan dulu lagi. Aman aja, kada apa-apa. Itulah. Heeh, bini kita nih aman aja. Oh iya. Habis itu? Habis itu kayak sorang ini kayak apa yuk kehandakan banar, cuman dianya ini kayak handak bakawanan. Tapi dahulunya tuh suah berhubungan dah. Suah berhubungan, cuman ampih gara-gara apakah itu nah ingat lagi. Kayaknya tahu aja ada bini kita ini. Habis itu kita model kehandakan kah mendingnya cuman kayak model biasa aja biniannya. Nah, ada tuh biasa aja. Habis itu kita berpikir ai, oh kayak kuler aja manui banar nih. Kita kada usah mengejar orang yang kada manui kita. Jadi kita pandiri ya lawan bininya tuh. Mun kawa nih, aku kada lagi mengejar ikam. Aku kada lagi manui ikam. Karena aku percuma juga aku kayak ini lawan ikam gitu nah. Jadi aku stop aja sini nah mamaraki ikam nih. Habis itu aku lebih menghargai jaku, jar ulun nih lah, maaf, jar ulun ada binian yang bujur-bujur menghendaki sorang nih daripada sorang nang berharap banar lawan orang. Ya. Jadi lebih menghargai binian nang bujur-bujur menghendaki sorang. Ya, nang bini sekarang ini inya nang bujur-bujur menghendaki sorang, kita balas kebaikan atau kehandakan inya itu dengan handak jua. Handak banar jua. Jadi ya kayak itu pang. Itu balum wisuda, habis itu wisuda. Pas handak wisuda, ya tetamu ini. Nang bini ini, bini di IG. Berarti waktu itu belum tetamu? Belum. Nang ulun bini ini belum tetamu. Itu masih ya sedih, cuman itu lawas dah. Itu Januari, Januari apakah? Januari pas sempro, pas sempro itu. Januari, habis itu wisudanya Agustus. Nah, jadi di Agustus itu nang tetamu lawan nang bini nih. Agustus tetamu itu merasa model kayak nyaman aja dah. Kayak model sama-sama, kita nih kan lupa dah lawan nang lalu nih. Iya. Jadi rasanya tumbuh lagi, melihat jua perasaannya, oh pinanya ini nih dasar bujur handak banar nih lawan seorang dia. Sama-sama handak kayaknya, lain kada sebelah tangan lagi gitu nah. Jadi ya itu pang sampai jadi bini. Kalau nang masalah itu ya sudah, lupakan. Bukannya ini kada, bukan gamon lah. Tapi ini jadi pembelajaran. Iya. Gasan kita, gasan apa mengharapkan orang yang kada mengharapkan seorang. Iya. Nah, bukannya gamon nih, awas aja lah bini bemama di rumah. Kada. Jadi kita nih berpikir secara dewasa aja sudah. Ibaratnya itu tuh masa lalu biarlah berlalu. Wah. Berarti itu bukan di waktu yang bersamaan kah? Kada, jauh. Dua binian itu tadi? Jauh. Oh, salah paham aku nih. Januari, Agustus. Januari itu kita sudah bisa mengatur. Sudah mendeklarasikan bahwa, oh, berhenti. Kita merdeka dah. Wah. Ya, berhenti. Jadi lagi. Kemudian setelah sendiri aja nih, kada ada yang dikejar-kejar. Lalu di situlah Tuhan menjulung nih nah, ada bibinian nah. Tapi seorang jua pang nang mancati dulu. Oke, itulah. Seorang jua nang mancati dulu. Cuman kan tanpa disangka responnya bagus banar responnya. Iya, gitu kan. Sama-sama tertarik lah ibaratnya tuh. Iya. Masalahnya kita nih tipenya ada kriteria sendiri. Kada mungkin ibaratnya babarang gitu nah. Oh, ini kayaknya cocok nih anakku. Habis itu pas melihat perlakuannya model handak jua lawan seorang kayak itulah gitu. Cuman bagusnya ikam tuh, ikam sudah menyadari bahwa yang pernah ikam kejar itu tadi sudah kada worth it lah bahasanya ya. Kalau gasan apa aja mengejar, inya kada menghargai jua. Ya, lalu ikam sudah dulu. Berhenti, lalu ikam sudah berhenti. Jadi kayak disadarkan kaytu nah, lalu diberi Tuhan yang lebih baik ya. Iya, malah ini mah. Bagus banar ya. Ya saking anu tuh kada mau lapas pada seorang. So, seorang begawi aja nih. Bulik, capati bulik ya, anu deh nah. Umai. Sayang banar itu ngarannya. Ya, makanya kita menghargai ya gitu nah. Jadi situ Di situ bersyukurnya, Bang. Ya, di situ bersyukurnya kalau nang anu tuh kan bah. Ya ini ya itu jadi pembelajaran itu kan ya kita, cara kita berpikir secara dewasa dah, artinya itu kita ingat sebagai pembelajaran aja, bukan sebagai yang kayak gem-gem apa ah, ada. Misalnya sharing gasan penonton, siapa tahu ada yang belum bisi pasangan. Soalnya kan itu biasanya apalagi anak muda kan biasanya masih terjerumus pada pengejaran. Pengejaran yang tidak ada ujungnya. Nah, itu. Dan masih terjebak. Jadi itu aja dikejar. Sedangkan tadi kan kawa sudah menyetop kata. Kita seorang menyetop handak. Ya, berpikir-pikir aja kalau. Ada pikir, kita pikir aja seorang. Iya. Oh, kayaknya mun aku ini kakak ini pang dah. Iya tuh. Baik. Kalau kita mengejar kada mendapat, seorang jua nang sakit hati, baik sakit hati aja langsung dah. Jadi sakit hati itu ya sudah selesai, kita kada tahu apa lagi, biar kata biar orangnya di sini ya kita kayak biasa aja lah. Ah iya iya. Lawan jua lah, aku percaya seandainya ini bukan tentang ikam lah, orang lain secara umum. Itu tadi misalnya ada lakian mengejar bibinian dan ternyata biniannya kada merespon dengan baik. Ya. Sekian lawas mengejar lakian nih. Bertahun-tahun mengejar dan seandainya pada akhirnya hakun jua dikawini nih, bini ini nih, dapat jua nih pada akhirnya nih. Ya. Tapi dengan usaha yang begitu keras. Ya. Menurutku lah, bila sudah takawin jua pun, itulah yang terjadi dengan kisah-kisah suami takut istri. Oh, bisa jadi. Menurutku itu pang. Bisa jadi pang. Suami takut istri itu nah adalah karena kita, ketika inya mengejar lagi belum kawin, inya mengejar banar behimat nih. Lalu posisi bibinian ini nih di atas pada lelakiannya. Jadinya sakahandak maatur. Oke lah, ini perjuangan ini saking hebatnya perjuangannya berhasil kawa mengawini, tapi pas kawin ini tetap jadi ratu. Lalu suami takut istri jadinya. Ini teoriku aja pang lah. Iya, bisa jua pang. Cuman lah Ini kalau teori ulun pang nih. Ya, kayak apa? Kalau suami takut istri itu ibarat kata suami yang takutan menyakiti hati bini. Itu ya, kalau itu beda lagi. Beda lagi lah. Inya ada takutan dalam tanda kutip karena respect. Tapi ada takutan yang memang kada wani. Nah, yang kada wani ini yang jaku nang tadi. Oh, bisa jadi, Sanang jikam tadi itu karena respect. Ya. Bisa Kita juga, respect itu kita sedikit banyaknya kawa kita meminandui apakah si lakian ini nih takutan karena respect atau karena memang bujur takutan kada wani. Iya, bisa juga pang. Kayak itu. Ini ada juga nang kayak itu, macam-macam pang. Iya. Tapi wahini kebanyakan banyak lakian takutan nang bini. Kenapa kalah? Aneh juga pang. Kada tahu pang lah. Kalau aku sih lebih ke respect pang lah. Oh, iya. Kada tahu pang lah. Kalau respect juga. Iya, kayak itu teh. Artinya bukan kita, tapi salah juga kita suami semena-mena lawan istri kan. Itu kan salah juga, ya. Kita harus ada respectnya juga. Iya. Walaupun kita pemimpin rumah tangga, tapi kita harus ada respect juga lawan istri kayak Iya, jangan sakahandak banar juga kayak itu nah. Yang menurutku contoh bukti yang menurutku ada yang suami yang takutannya itu takutan kada wani itu lah. Kayak misalnya Nang sakahandak bini kah nang mamai nang dimamai bini behimat. Iya, itu tuh menurut ulun kada baik pang. Iya, kayak itu kan martabat seorang jatuh tuh. Iya. Mun ulun gitu kada kawa. Nah, itu ti pang jaku nang mengejar tadi nang bepacaran tadi behimat. Jadi mungkin itu. Jadi Karena posisinya di atas pada seorang. Bisa jadi. Kalau ulun gitu kada kawa. Iya. Ulun jalan, "Vin, jangan wani lah lawan laki, kada boleh." Iya. Bila pinanya mahar itu kada ulun herani. Ya, sampainya ampih itu hanya menherani. Ya itu masih bahasa respect lah, masih ya, Respect kita. Kita manu itu. Nah, maksudku aku misalnya ada mungkin sekilas melihat orang yang kayak itu tuh kasihan aja pang. Cuman kayak apa, itulah jalan hidupnya pulang nih, kayak apa nih? Inya mungkin nyaman dah dengan itu. Tapi Setidaknya inya berhasil mengejar apa yang dikehendakinya ya kalau pulang nih. Kalau kita sudah berhasil mencapai tujuan yang sudah kita kejar-kejar tuh rasanya tuh plong banar. Mungkin plong, mungkin itulah yang dikehendakinya ya sudah itu lah. Nah, walaupun apapun rasanya di plongnya itu ya sudah itu kan dah. Ya. Bertahan aja di situ. Untung kita kada ke situ. Iya. Untuk bini kita nih, oh, kita sayang banar pang, ya lah. Ini bini ini nyata nonton dah. Ya, karena bisa. Pokoknya jangan terpengaruh lawan apa-apa. Kita fokus saja kepada masa depan kita. Masa lalu biarlah berlalu, masa depan milik kita bersama. Ya. Wah. Mantap nih kata. Jadi nih asanya tadi dulu kalau kawin lah saya. Iya, udah aku bujur. Berapa nih usia perkawinan nih? Usia perkawinan 1 tahunan. 1 tahunan lah. 1 tahunan. Kayak apa? Parak 1 tahunan. Kayak apa menjalani kehidupan berumah tangga? Nah, kayak situ lah. Ini hanya hanyar banar pang nih bujurnya. Karena apa? Kita kan sharing sebagai anu aja. Oh, iya, Kak. Kada, bukan sebagai ahli kada. Pian sharing juga lah. Bisa. Sama aja kalau jadi. Bisa. Hanya bisa hanyar aja. Sambil-sambil. Ya kayak itu pang. Kak binian ini kan kayak itu ti ngalih. Kalau bini ulunnya lah kayaknya ngalih tapisah-pisah kayak itu nah. Handak barikit tarus senangnya. Iya. Kadang seorang pun juga handak juga kayak itu nah waktu bermain. Tapi inya handak lawan seorang tarus. Nah, itu pang nyaman. Cuman wahini inya paham pang dah. Kalau bini ulun nih lah, inya mungkin awal-awal kada sesuai yang kehendak seorang. Kenapa ikam nih kayak ini? Kenapa biniku nih kayak inilah? Kada model kayak aneh banar kayak itu nah, kehendaknya tuh di luar nalar. Tapi wahini ke wahini, seiring berjalannya waktu bapaham-pahamnya dah ulun. Sudah kawa menyesuaikan lah. Sudah kawa menyesuaikan. Mungkin secara awal-awal beritaan pasangan awal-awal mungkin kayak itulah beritaannya loh. Pasti kayak itu, menyesuaikan. Tapi kan seiring bertambahnya usia perkawinan tuh pasti saling memahami. Oh, pasanganku handak nang kayak ini. Ini harus saling memahami pang kalau handak rakat tuh kayak itu. Iya, cari jalan tengahnya lah ya kalau. Pasti karena kan dua kepala ini kan berbeda nih. Jadi kayak apa caranya kita mencari jalan tengah untuk kebaikan bersama. Iya, bujur itu. Itu pang. Kalau dari aku lah, sebelum kawin aku pernah bepandir lawan orang yang bijak lah, orang yang anu lah. Jar sidin, rumah tangga itu, perkawinan itu yang bisa dikatakan bujur-bujur sakinah mawaddah warahmah itu jar sidin adalah perubahan ke arah yang lebih baik. Misalnya sidin, ikam misalnya lagi belum kawin, kada penyumbahyang, pas sudah kawin jadi penyumbahyang. Ya, bujur. Atau misalnya sembahyang kada tepat waktu, balang kambingan, setelah kawin jadi tepat waktu. Jadi lebih baik dalam hal agama, ya, dalam hal kepribadian. Nah, itulah jar sidin bukti bahwa pernikahan itu sakinah. Sakinah mawaddah warahmah. Iya. Pian merasa di wadah pian kaytu. Dan aku merasa alhamdulillahnya dengan dapat bini yang sekarang ini, kalau dari segi ilmu agama kayaknya taanuinya pang syukurnya tuh. Jadi aku kada memungkiri bahwa mungkin dari segi ilmu agama taanuinya kaya itu nah. Jadi bersyukurnya aku dapat bini yang seperti saat ini, jadi lebih baik jua kaya itu. Dalam hal agama, dalam hal kepribadian. Iya, bujur. Cuman ya kaya itu tuh, jar ikam tadi, ada mungkin beda pemikiran, iya, beda sudut pandang. Cuman bagaimana caranya kita mencari jalan tengah. Iya. Kalaunya biniku ni kan umpat aku kan ke Margasari nih. Iya. Paling culture shocknya tuh adalah di logat. Kenapa? Logat. Karena kan logat sini, logat sana kan beda. Kada anu kah, beda lah logatnya. Jadi kan Lanjut. Logat aku kemarin di Margasari itu, ujar biniku, agak kasar dibanding logat di sini. Iya kah? Di Margasari nih. Jadi biniku nih ketika mendengar orang bepandir di Margasari itu asa merasa dimamai tarus jadinya. Padahal rancak aku padahi itu logatnya memang kaya itu jaku, bukannya memamai jaku. Bahkan aku sendiri pun kaya itu jua pandir. Masih merasa dimamai oleh aku nih, inya merasa nih ketika aku bepandir lawan inya nih. Padahal pian merasa kada. Biasa aja. Oh. Kenapa jar bemamai kaya itu jar? Kada jaku, biasa ha. Nah, aku pun yang tahu logat di sini pun masih belum sepenuhnya inya merasa anu kaya itu nah, Iya, iya. paham. Apalagi orang logat di sana yang kada tahu logat di sini. Makinnya ai lebih-lebih kaya ke kuitanku tuh nah. Mama aku nih, bapandir lawan biniku nih. Ulun jar asa anu bapandir lawan mama tuh jar, model kaya asa dimamai ti. Jakunya memang kaya itu logatnya jaku. Belum lagi jua ini logat Margasari ini jaku termasuk tasantai sedikit dibanding logat yang di rantau, lebih kasar lagi lah dalam tanda kutip. Oh, kaya itu. Jadi sambil-sambilnya, cuman wahini inya sudah kawa, Iya itu. Sudah kawa memaklumi lah kaya itu, sudah kawa manu. Bahkan inya sudah mulai terpengaruh logat Margasari. Jadi bahanu lah, pas inya bapandir tuh, tanpa sadar inya memakai logat Margasari. Sarik saurangan, anjir, pakai logat Margasari ulun bapandir nah, anjir. Sarik saurangan. Jaku kenapa? Itu pang jaku terpengaruh lo sudah jaku aja kan. Sama aja ulun berarti. Cuman ikam ini ikam diam di wadah mintuha jua hitungannya lah ya. Wadah mintuha pang masih nah, cuman dahulu kalau ini di Desember nih aja wadah mintuha. Kalau dari Juni ke anu tuh semalam tuh barumah sorang satumat menyewa. Habis itu ngaran bini nih natan batianan kan, jadi kita di wadah mintuha aja dulu. Dan merasa jua di pernikahan ulun nih, ya kami sama kaya pian jua. Ulun merasa ya sakinah mawaddah warahmah jua, merasa berubah jadi lebih baik jua. Apalagi bini kita nih, maaf, rajin banar, bemasak katuju, belipat katuju, ah aneh. Nah. Kita nang kada katuju ngintu, inya katuju. Ah, ini saling melengkapi nih. Bilanya bemasak katuju harusnya belemak. Aku aja belemak lah. Oh iya. Karena inya bemasak ibarat di rumah, beulah wadai apa segala macamnya. Jadi makan-makan tarusnya belemak lah. Ya ulun ini disuruh makan tarus. Tapi kenapa jua yuk? Tapi gennya kalau lah, abah ulun ini kaya ini aja jua awak. Tapi aku pang bahari kurusnya, ikam ingat lah. Eh pang lah. Kurus banar. Wah, siapa lah? It, tahu jua lah. Cuma itu adalah ibaratnya bini ikam tuh rajin, katuju bemasak jua leh. Katuju, katuju bemasak, masak. Malah inya nih bemamai. Gara-gara ulun nih kan, kenapa pian nih ja? Bila ulun memasak ini kan handak merequest entah masak apa-apa aja. Oh. Ulun handak aja tuh tadi request-request. Masalahnya ulun ini kada nyaman merepotakan. Kalau merepotakan. Di masakan pun sudah syukur gitu nah. Ini mamainya jar ulun barang aja jar ulun nasi goreng kah hari ini atau ulahkan pang ini aja. Katuju banar inya bila ulun suruh, cuman ulun jarang jua pang kaya itu, asa kada nyaman menyuruh-nyuruh masih. Berarti bini ikam tuh lebih ke masakan, bukan ke wadai lah. Wadai bisa jua. Bisa jua lah. Bisa jua wadai. Berarti ya paket komplit tuh Bah, bini ikam. Bah, komplit. Nah, bini ulun, bah. Mantap, mana bungas pulang bah. Sama-sama beruntung lah. Ya. Ikam beruntung dapat inya, inya beruntung dapat. Ya ulun beruntung dapat inya, mudahan inya beruntung dapat ulun. Mudahan, alhamdulillah, mudahan aja. Ya kan kita merasa masih banyak kurangnya lagi sebagai, apalagi sebagai kepala rumah tangga. Eh, kepala rumah tangga, kepala keluarga. Eh, sama aja. Iya, sama aja juga. Ya, masih merasa banyak kurangnya lah ya. Masih banyak perlu belajar bagaimana cara membimbing istri menjadi lebih baik gitu. Tapi dari pola pikirnya sorang pang, inya bepandir ulun, inya merasa aja jadi lebih baik pang jar ulun dah ini aja. Dari pas imbah kenal pian, bah merasa bahagia mun inya merasa kayak itu nah. Kawin ulun rasa wah merasa bahagia pang dah. Oh, adanya bepadah kayak itu lah. Ada bepadah merasa lebih baik. Dalam hati ulun gin kayak itu aja, cuman kada menyambat. Iya, sama-sama ya kalau nah sama-sama kayak itu nah. Nah, itu pang tadi nang jar anu tadi aku dipadahi tadi, itulah keluarga sakinah mawaddah warahmah tadi. Jadi lebih baik, lebih baik itu dari segi kepribadian atau dalam hal agama. Ya, bujur, bujur. Wah. Alhamdulillah kita bersyukur banar dapat. Kemudian kalau kita bicara tentang pekerjaan, aku ingat kam pernah dari postingan siapa kayak itu nah, kam Opal. Kayaknya Opal deh kalau kada salah. Opal mengucapkan selamat. Kam mendaftar ke IKN, mendaftar P3K, CPNS kayak itu. CPNS. CPNS, tapi mendaftar ke IKN dan alhamdulillah kam lulus waktu itu. Itu semalam pelantikannya di mana semalam? Jakarta. Di Jakarta lah. Penyerahan SK itu. Kalau pelantikan itu bila sudah P. Ini kan masih C. C in English. Belum lagi P. Cuman leh karena sekarang ini IKN itu ditunda. Kayak itu kan? Kada ditunda pang. Ini masih berjalan. Hah? Tapi pembangunannya masih bertahap. Ulun ini kan instansinya Kementerian Agama. Hah? Kementerian Agama di situ belum ada. Ya. Gedungnya atau apa-apanya masih tahap pembangunan. Jadi kan masih. Lalu setelah dilantik, lalu ditugaskan ke mana nih sekarang? Sesuai domisili di tingkat kabupaten atau kota. Jadi di Simpang lah atau di mana, di Pakitan? Di Tanah Bumbu sini ke kan Kemenag kabupaten. Ya di Batulicin kan berarti di mana tuh kantornya? Di Gunung Tinggi. Gunung Tinggi lah. Di Gunung Tinggi. Harusnya di IKN pang. Tapi ini lucunya lah, ini sedikit lagi lah mungkin. Ulun tuh kayak apa yo, kayak rajaki banar gitu nah. Ibaratnya tapelipitan banar. Waktu SKD itu ulun nang dicari B13. Kenapa jua ulun mendaftar di formasi itu? Soalnya kan ulun jurusan pendidikan matematika loh. Ya. Harusnya kan guru kalau pendidikan matematika. Ya. Tapi ulun merasa peluang ulun di situ kadada. Ulun merasa diri ulun ini kurang di bidang situ, apalagi mengajar. Apalagi setelah ulun sebelum mendaftar itu kan ulun sebagai guru jua mengajar di sekolahan. Ulun merasa kayak apa jadi guru. Wah, ulun uyuh jua lah jadi guru. Jadi ulun asa merasa apa yo, kalau gaji guru ini kawa teganal lah pada nang lain. Soalnya itu berat banar mun handak maajari kakanakan nih. Apalagi kakanakan nih ada nang macal, ada yang apa-apaan. Ya. Itu merasa banar pang. Jadi makanya tapikir handak begawi di kantor-kantor. Nah itu tatamu nang ini dan formasinya khusus orang-orang yang be-KTP di Kalimantan. Dan merasa peluangnya di situ tabanyak daripada yang umum. Kalau yang umum kan ibaratnya KTP mana-mana aja, se-nasional boleh mendaftar. Misalkan nih pembukaan di Kanwil apa, di Kanwil Kalsel. Di Kanwil Kalsel. Artinya orang Jawa, orang Papua, orang Sumatera, inya kawa mendaftar walaupun posisinya rahatan di sana. Oh. Bila lulus, inya bersaing dengan bubuhan SDM yang ada di Kalimantan atau di mana-mana seluruhnya. Inya mungkin memikirkan peluang jua masuk di sini, lulus jadi bisa di sini jua. Ulun merasa ulun kada kawa bersaing di situ. Ini kita paham kemampuan kita aja pang jua lah. Jadi handak bersaing di bubuhan Kalimantan aja lah. Dan di bubuhan Kalimantan ini pun lah, itu bebayanya sangkut. Nang dicari B13, ulun urutan ke-13, beda lawan 14 itu sekitar nilainya 0,0 sekian sekian sekian. Beda, sedikit banar. Beda poinnya nih. Sedikit banar. Itu ya kayaknya ini rajaki bebini pang. Itu sebelum bebini. Jadi ulun mah love banar sama bini nah. Rajaki bini. Iya. Mungkin ya, ya itu pang lah. Jadilah ke di mana tadi mendaftar, di Kementerian Agama kan tadi? Kementerian Agama. Nggih. Cuman itu tadi jika mau karena bertahap tadi. Jadi dibulikakan ke daerah masing-masing. Iya. Cuman karena misalnya sudah ada gedungnya di IKN berarti dipindah ke situ lah. Iya, harus pasti dipindah ke situ. Ke situ leh. Iya. Karena kan orang membuka formasi itu formasi gasan di sana. Jadi untuk sementara ini dititipkan, kami membantu di situ, mengerjakan apa di situ kami bantu. Kalau penggajian kayak apa? Pemda jua lah atau Kalau yang menggaji datang pusat sana. Pusat lah. Cuman itu dari awal memang sudah kesepakatan lawan bini jua kah itu tuh. Misalnya bahwa maambil, memilih mendaftar di IKN, kayak apa tuh? Terpikir-pikir jua pang, cuma kada ada apa yo, kada ada terpikir lurus, kada ada terpikir lurus. Jadi cucubaan aja nih. Soalnya pas SKD sangkut, mbah itu SKB pulang. Jalani aja dulu nih. Mbah itu dapat habar lo. Ini sudah jalan nih, belum pengumuman. Sudah jalan. Maka diandakinya di IKN ya. Habis itu ngaran IKN belum jadi, ada pulang desas-desus di Jakarta aja dulu. Maju banar kayak apa nih? Cuman bini ini hakun aja pang mairingi. Maunya kadang-kadang mau pisah lo. Iya, iya. Habis itu sekalinya ada keringanan atau apa kayak itu nah. Kayak hilalnya pulang bahwa ditempatkan di mana. Wah, himung ai. Apalagi sekarang inya kawan kawa aja di rumahnya seorang pulang. Nah, alhamdulillah rajaki di sana memang rajaki bini pang. Berarti itu kuitan jua manu aja leh, merestui aja nih yang itu tadi pas mendaftar itu tuh. Kuitan siapa? Kuitan situ. Bini kah atau kuitan laki? Kuitan mintu mertua atau kuitan kita nih? Ah, dua-duanya ai. Oh, merestui aja pang. Merestui aja kita nih mendaftar di mana. Malah kalau nang kuitan ulun pun lah mendukung banar. Biar di kakak anu menyambat biar di Papua situ kada apa-apa ai ikam jar. Umai jar ulun nih. Iya, soalnya kan ada beberapa keluarga itu yang kuitan lah khususnya, ada beberapa kuitan yang kada handak tapisah jauh lawan anaknya, kan ada beberapa yang kayak itu tuh. Jadi ini alhamdulillah diizini, direstui aja lah. Ya alhamdulillah ini kayak itu aja pang. Bini tadi hakun aja mau mempati tuh ya. Iya, itu pang makanya kita. Ya itu pang kuncinya bini itu nah. Soalnya bilanya beda pendapat, sedangkan seorang sudah mengambil jalan ini, pas kayaknya kayak apa, tapisah kayak apa, bukan ada. Aku pribadi kada sanggup nih tapisah misalnya yang lawan bini kayak itu. Iya, sebujurnya pas sudah pengumuman lulus tuh masih kawa lagi mundur. Masih kawa mundur. Jadi masih dipikirakan itu. Cuman setelah didiskusiakan, ya mau aja lanjut. Ya, ibaratnya kayak nang aku lawan biniku nih kalau lagi belum nang belum berdatang. Iya. Aku takuni dulu biar anu nih. Jaku misalnya hakun mau umpati ke Margasari sini jaku. Kawin kita. Berdatang ya kawin kita jaku itu. Bilanya kada hakun sampai sini aja kita jaku, aku jaku ya ibaratnya aku gawian jaku di Margasari. Iya, bujur jua. Kayak itu nah. Apa? Kayak itu kada kawa, kayaknya kita bakal bedulu aja kayak itu nah. Iya, bujur. Dan ternyata inya ayo aja mairingi aja aja kayak itu. Setelah inya mairingi lo, kusuruhnya manakuni kuitannya pulang. Oh iya. Kuitan pian pang jaku, hakun lah pian mairingi ulun. Iya, iya, iya. Kalau inya hakun, kuitannya misalnya kada hakun, pas kan kada kawa jua. PR jua nih. Iya, iya. Jadi kutakuni dulu itu tuh, dan kuitannya hakun, hanyar aku berdatang. Jadi itu tuh sebenarnya lumayan penting menurutku kan bagi orang yang mungkin belum kawin tuh lah. Itu perlu dibicarakan. Perlu dibicarakan bedahulu itu. Soalnya banyak tuh tadi setelah kawin ternyata nang bini kada hakun umpat laki, lalu inya tetap di rumah kuitannya, pas tapisah. Nah, apa belalu tahual, belalu berjarak, nah jadi amit-amit kayak itu ya kan. Soalnya itu kan ngaran dua laki bini nih kita hendak bersama aja kayak bini kan tadi kan kada hendak, hendak lapas kan ibaratnya. Itu sebagai bukti bahwa rasa cinta, rasa sayangnya itu memang luar biasa. Iya, iya, iya. Ya kalau han. Jadi ini bukannya menggurui lah, cuma sharing aja ya, kalau sharing pengalaman kita kayak itu. Nah, jadi itu tadilah kisah beliau ini. Umai, asal kayak apa, nah? Kisahnya nih. Siapa juga kan handak tahu kisah kita nih. Banyak aja dari yang tadi berkisah tentang konten kreator, jadi di waktu sekolah aliyah ya kalau. Habis itu kisah di perkuliahan. Kemudian kisah-kisah hidup di Banjar walaupun kada seberapa tadi, kada panjang banar jua. Kemudian kisah percintaan nang bini tadi jua luar biasa. Ya itu pang kita di podcast ini berkisah sesuai pengalaman masing-masing dan berkisah dari berbagai kalangan kayak itu. Dan beliau ini itu tadi untuk yang bagian walaupun ading kelas cuman pengalaman kada kalah banyak jua kayak itu nah. Pernah ke Jakarta tadi pelantikan, kada pernah ke Jawa lagi, kada pernah berpesawat lagi. Nah, kita nih kan jujur aja kada tahan mobil. Han, bayangkan orang kada tahan mobil tulak sorangan ke Jakarta. Kayak apa? Kayak apa kisahnya? Iya, perjuangannya nih leh. Heeh, besapida mulai sini ke Banjar, bepesawat, itu mulai pesawat pulang ke gedungnya, ke Jakartanya, besapida pulang, begojek. Oh. Kayak itu pang dah. Mahindari mobil nih leh. Iya, dan syukurnya bepesawat kada mabuk. Oh. Aneh lo. Nukar pesawat aja gini nih. Iya, nukar pesawat saja kayaknya. Minjem wadah Haji sama. Aduh, ya kayak itu pang dah. Jadi itulah beberapa kisah beliau, mungkin Mai. Misalnya kayaknya penonton hendak tahu kisah lebih banyak, bisa nanti request nanti Oh, di kolom iya, komentar ya, kalau bisa aja mungkin part 2 mungkin kan bisa jadi kan. Cuman kayaknya pas ulun datang ke sini pulang. Ah, ya, ya, ya. Karena kan besok aku tanggal 4 insya Allah, 4 Januari insya Allah bulik. Ini kan kita rekaman tanggal 3. Ya. Jadi sampai di sini, semoga bermanfaat dan terima kasih sudah menonton.